Dismal. Le temps extirpera-t-il un jour le secret qui se transmet du père à l'enfant? Heinrich Heine. Qui ne peut introduire le père audible sans disparition périphérique, survenant du ciel accusateur, par-delà les morceaux d'or, père le titulaire? Le jour des mots chiffrés par fumée montante rayait le nom. Sommeil négatif ou détresse respiratoire. Des jeunes filles peut-être, Mädchen et Gensen. La carte donne le corps et les empreintes, continuant quel nom? Une déchirure retient ce qui me nuit. Entre mes lettres, entre parler et ces descriptions fuyantes, s'intercale une langue aveuglée. La voix épuise les limites du corps. Paire de lunettes, cravate, chevelure et regard détournent une photo infinie. Il lève un monde archaïque et pose le fantasme au bord de la page. Une diagonale prolonge la différence du monde. Folie possible sous la langue, reconstruite par un autre, à la suite d'un lapsus lyrique. Corps étendus, nuit brisée, phrases perdues, naissance sombre de la question. Un père sans fin annule la perte. De grandes masses goéthéennes jouissent au retour d'un nombre. Dementia praecox à tout moment de toi. Le corps en autre vie. Elle ne te voit pas, car elle ne voit que des schèmes. Bois et vie, silence. Cette terre, un temps fendu. Mais ne vous approchez, demeurez résistant. Le nom du témoin, par qui, à qui, pourquoi, et comment il vivait. Non. Il vous manque maintenant. Il ne voulait pas parler entre l'abstraction des mers et la question, entre le problème et la question, le non trouble des choses mortes. Cette innocence déplace le corps qui annule un cri, sans mourir et sans vivre. D'extermination atteinte, prophétisait vrai, n'ayant encore entendu un tel mot résonner. Les persécutions deviennent de plus en plus définitives. En dépit de la distance qui nous sépare, l'effet de parole est illimité. La voix filtre le rachat auquel les images font écran. Il compte le symptôme du tout. Le corps divise le nom. Se dit que crier ne sera qu'une citation supplémentaire et renonce. Derrière son cri, derrière la peau, commençait le récit d'une incohérence. Alors, dire à qui la langue? Cette perte témoigne, l'urgence saisit, il produit une inconnue chiffrée. C'est comme un exil que le corps ne suit pas. Son centre de gravité est incompréhensible. L'adresse est coupée. J'ouvris la bouche sur le point du dire. Et malgré moi, il me faut un délire qui transcrit ces voix analogiques. Je lis dans le vestibule paternel pour me rapprocher d'un nombre. Je cours à moi quand la peur me touche, me voyant par moi-même exclu. De ma langue, elle abuse. On a ensuite tranché le cou du coq. Castration d'une syllabe. Effet secondaire d'un corps, il coïncide avec une improbabilité. Un corps suppose des relations avec un cadavre, fait partie de cette fiction. La peau perd les traits, et toi, enfant de perspective, n'avais rien de faustien.
tête acide suivait des voies tracées dans les cheveux pour l'horreur de la mort. Ces voies ferrées des arbres au nom du réel. Comment définir? Il dit, par une certaine manière de pleurer, qu'une béatitude spinoziste dénoue. La série des noms ou drame du voyant. La ligature suspend une liste, future vérité en sa vision, en quel lui-même était cet effet de larmes. Une sonorité à minima, tendue sur ce rien, né le. La langue est calme. Est-ce l'image qui doute? Une ressemblance retient le regard divisé dans la langue. Elle absorbe la négativité et témoigne du degré d'image suffisante. Une fiction retient la logique qui déforme l'histoire. Elle ne connaît plus ce qu'il vit d'Ismal. Au nom venu à périr se réfracte une partition distraite qu'il n'exprime qu'approximativement. Il raconte de la terreur, annulant un refus. En face, hurlements se disent. Paroles diagonales, le corps n'entend plus, la mère descriptive passe, le fils est la cause qui fixe la peur. Il pense loin des descriptions, le crâne comme offrande paternelle après coup. Brûlure dissimulée par le shampoing, description d'or dans une non-parole. Ma tête immobilisait son jugement, le sang était son impasse, sang générationnel. Mère descriptive, rince les cheveux, découvre les croûtes. Elle accuse si je parle, elle renforce un trouble. Fermeture des paupières et douceur des brûlures, pour le titulaire. Elle taisait la brûlure face à quelle dette? Ce qui n'est pas dit quand nul ancêtre ne paraît. Ne pas savoir devant lui tient lieu d'une histoire dissimulée. Je n'ai rien su répondre à la mère descriptive. Maintenant, la brûlure en signe d'éternité. Un nom sous les cheveux. Puis, ce fut terrible. Qui et quoi? Non me tient en crainte, de son impasse qui refuse à nommer, qui implique les résistances, là où les larmes définissent. Mère descriptive, blanchit l'angoisse, la vexation qui se donne. Dans la baignoire, elle sèche la question. Je lui monte ma tête chiffrée. J'ai menti. Est-ce trahir pour une blessure qui entoure le nom d'un nombre vivant? Parole de fiction rincée, ou de toi et moi fera la détresse, non peur maternelle. Sur ma tête, l'eau brûlante du nombre. Non autrefois que la langue du mort annonce. Je comptais mes cheveux. Donc, prélude au soupçon. La phrase autour de la mère morte et le mot dans la cuvette. Mère morte abandonnée pour une cuvette, une mort pour délier les langues. La phrase est amnésique. Le nom projette une langue propre. Fait au mieux. Un mot pourrait salir l'homme qui en a besoin, qui ne reconnaît plus l'usage. Les fils se droguent pour vivre le mot. Cela donne une autre gueule, au silence et à la propreté de la disparition. Le mot est venu télescoper la peau. Les mères lavent leurs fils avec ce qu'ils ignorent, le savon. Elles ne se débarrassent pas facilement des traces de leurs crimes. Lui,
diminué, aminci, bulle de corps. Une phrase d'eau pure suffira. Le savant, après 3 générations, poursuivre cela, parmi les étymologies. Le petit s'obstinait à rester propre, son nom lavé par la langue. Tu as cessé de lire. Pureté s'obtient par le silence ou la négation. Prière dans le Jourdain immergé, par le suicide. Il y faut, et il y suffit, mais il y faut quelque chose qui s'y perde et s'exténue. Il y faut ce brouillard de sphère mentale, derrière lequel disparaît la mémoire. Mémoire de toute saleté se dissout. Place nette, peau neuve. On n'en finirait plus avec. Rinçage du silence, ni voir, jouir purificateur, pas une douleur, quelque chose à ne pas voir, pas, mais tout ce silence. Même l'eau accuse la question. Rinçage, serviette éponge, auteur de propreté, chose au lieu des morts, plusieurs fois, sans nom, dans une liste. Substitut, un dictionnaire de jubilation noire, qui ruissela or, la fin avec les choses. Parfum encore, ose, chimique, la suppression des petites différences. Eau, terre aussi du nom, l'eau encore venue, laver le père de rien, qu'un parti pris annule. Le mot n'a lieu que là-bas, à proximité des noms, de la peau transformée. Savoir ne lave rien, dans les cuvettes de la langue, mes yeux brûlent. Savon des crânes, chaque matin, l'eau, le savon, la mer morte, dans le bain des choses. Ongles noirs, terre de condamnation, par fabrique crématoire. Dans la baignoire, je le vois rincé, nu. Je tiens dans la main un os peut-être. Il était plus loin que l'eau et le cadavre. Odeur s'étonne des pierres, parfumées entre les doigts. Un linge propre s'étend par là, le nom au cœur de l'irruption du temps, où domine le nom sur le devenir. Cheveux sur lesquels coule, marche, l'agonie d'entendre. Place nette à l'ouverture des portes. La matière blanche coule dans une rigole. Laver, extraire, introduire, le feu, tirer, un à un, concasser encore, résistance, nettoyer chaque jour. Odeur d'huile, blancheur phosphorescente. L'image est inséparable. Car dans l'eau s'y perd qui? Image nette est confondue, dans le liquide, dans l'eau. La vérité d'un transport y séjourne. Il ne résiste pas, se défait immédiatement, instant, au-delà du cri. De bulles de savon supplicié. Car c'est son corps qui se dissipe. Trace de son corps, disparu, se retire de la mémoire et lave le corps du Fils. Saturer l'eau, mousse, feu, au cou du ciel qui chute en quelques rêves familiales. Bulle de l'ombre et de la disparition, rythme du souffle et du rien. Solution de quoi? Angoisse, nécessaire de l'enfant propre, aux métaphores non préméditées. Page d'eau fraîche. Le corps repose, savoir net, pourquoi, pour qui. Rinçage, encore un peu plus. D'écriture, la dissolution. Ces trajectoires non selon des éclats. Oui, sorte de très longue déflagration, purificatrice. Occupant l'espace, avec des danses de flammes,
parmi la blancheur pétrifiée, à la lettre. J'étais la chose, pierre, bain, boule de modèle, visqueux souvent, écume d'incertitude. Votre propreté langue entre vos doigts, entre vos phrases, sur votre peau, vos mains. Eau, sale, impure, comme ces hommes qui salissent le texte à la lettre. Éponge, écriture, par-dessus la lettre, un morceau de savon sauve le texte. Place nette, éponge, époque. Elle efface les traces comme l'accusation. Qui, corps essuyés, en poème, propre, à relire, nier. Raclure enlevée, revient, où s'achève une identité. Pendant que l'eau rouge partage la mer. Trace autrefois, nous le savons. Un nom propre, un nom de chose, corps nu avec, propre, dont les noms ne suffisent pas. Il se décrasse écrivant dans l'eau savonneuse, son paradis, hors de la mer morte, la capitale du mal, qu'un galet occulte parmi les eaux de l'agonie, dans les tremblements d'un lit de mort. Narration du chaos, une période de torsion s'agite en dormant. De l'eau, donnez de l'eau dangereuse, plein de tissus, bouillante, tout au long des murs, tellement serrée que même ceux qui, muets, rincés épars, membres, lamas de tissus, immondices, saleté diffuse, alors ici c'était. Il jubilait, les cris de l'eau évacuée. Il n'achève pas. Ces phrases, il dit. Avant chaque arrivée, la place était nette. Nulle trace ne devait apparaître. Place nette. Donc l'eau. L'eau ne manquait pas. Des ombres, par reflet. Poursuivre. Poursuivre cela. Osas-tu donc de toi tant présumé? Cela reste tenté. Qui ou quoi, tu ne saurais le dire. Poursuivre, poursuivre. Tu acceptais aimer, ne sais qui te dépasse, ne pourrait donner lieu. T'appartient-il d'accepter? Quelle sera la délectation? Et de moi seul fatale. Abandonne poursuivre. Tu le sais, lire ne te laissera pas. Je te demandais. Tu es sans pouvoir. Tu t'es surpris à murmurer. Tu ne t'en sortiras pas. Donc tu fus. Lire excédait. Tu subis un déplacement, était, n'était pas. Tu as renoncé. Accepte que lire ressemble à tout abandonner. Tu ne t'en sortirais pas. Lire t'a retiré lire. Ainsi perdu à nous, je me ruine. Je vois la feinte et je ne sais qui faire. Tu demandes qui tu es, détourné. Franchir admet que tu es un otage, tu dois souffrir. Lire dit ressemble. Tu ne saurais être, il te faut, sans avoir fait à mon corps ce que le temps extermine. Es-tu deux, venu en lisant as-tu, été, tu, ne sais plus, ne te tourmenterais-tu, savais. Ignoré, tu as désiré, écartant de toi-même, a perdu. Tu allais signer en lisant poursuivre. Ne saurais dire où, étais abandonné de toi-même. Avoir eu, n'avoir été, menacé lisant. Vouloir m'être rapproché, près de soustraire, et n'être pas remis de ce face à face. Pouvoir inscrire, tu te tourneras.
pénétrer, lire, cesser par quoi tu peux, acquérir en lisant ce que, mourant, je vis. Un oubli de moi. Aller, ne revenir où, ne savoir ni ne pas revenir. Lire, n'oser dire, tu n'aurais pu mourir lisant. Dire là n'est pas obéir, avouer dès que lire me devient suspect. Croire être dit, que parvenir l'ignore, d'une inacceptable perversité, moins réciproque. Être donne mener ou non. Lisant à garder dire, rompt une césure désignée de trop loin. Ne te donne pas, garder n'est pas. Ne pas le désigner, craindre, refaire, admettre, engager. Tu as été effleuré par ces preuves certaines. Et toutefois, tellement oppressé. Tu ne t'étais détourné, il a fallu admettre que je n'irai plus ta lecture. Deviens accepté, serais-tu? Interroger fit un pas, étais à bout. Délivré, il te fallait répondre à poursuivre en éloignant ce livre. Encore n'as-tu jamais été, tu t'affaiblis. Reçu, ne t'en étonne pas. Lire, tu le sais, ressemble. À lancer, tu as cessé de lire. Il t'a été fait don. Qu'est-ce donc qu'il te faut chercher pour l'ébranler? Au bord d'une mémoire, a été es-tu bien? Tu es parvenu, tu pénétrais, n'as-tu pas été plus près? Tu le crois. Ignore où tu vas, où tu n'es jamais allé, là où je te vis. Ne reviendra plus, tu dois te garder d'affirmer. Viens à te demander s'il t'est permis de dire « tu es allé ». Admettre tu poursuis, tu l'as occulté, pour sembler corps ou ombre. Aurais dû ignorer, ayant cru un désir, au moment où tu gagnes la paralysie. Se voit par soi, porté. Tu ne le crois pas. Je suis toujours la déclination de ma ruine. Tu as suivi chercher, dépassé, approché. Si le désir, image de la chose, est de lire le miroir qui nous désassemble, elle t'a laissé ce léger croire. Tu dois faire. Cette phrase hante, aurait voulu qu'elle te fût épargnée. Subie ou ne peut savoir. Osa en vain contre soi. N'a pas la certitude d'être tu. Après long spasme, grand défaut, pour être anéanti. Supposer le savoir, tu veux ni ne dois écarter lire. Préciser le bord, peu dire. Tu te défends, ruse avec cette longue absence, voudrais l'aider à passer. Semblable à la sienne, tu me feras errer. Où tu as admis, souffrir. Tu, si. Tu allais, si tu étais capable de lire. Aurais-tu pu dire, fut, est et sera, puisque m'en est le mal pour bien rendu. Crains qui t'ignore et s'ignore arrivé. Il t'aurait pensé ce que tu as cru n'était pas approché. Tu as admis, tu t'es demandé, est-ce moi? L'imposture où se fit toi et moi semblables. Post-scriptum. Poursuivre, poursuivre, qui se veut en sa perte, décider de prendre cette clarté qui depuis vint surgir en telle plage. Ma face angoisse a. Poursuivre, poursuivre. Tu iras, tu. N'a pas manqué, mais es-tu
réellement au bout de tes forces. Tu risques de te duper, puis peu à peu, clarté des soudains. Tranché. Azéter me dois-tu, m'éloigner de ce qui plus me suit. En finir, contraint à non pareil. Avait pressenti, ne soupçonnait pas, un oubli de moi qui me surmonte. Tu devrais vivre. Tu te débats, luttes, lutrin, lis, mais tu n'as pas lu, car je jouis. Tu n'as pas l'énergie nécessaire. Quand toi me fait ta présence, prouver toujours l'extrémité. Tu étais, n'étais pas complice. Il te suffirait de lire, pour non pouvoir abréger ce qui ôte. Lire en se perdant me perd. Tu as touché, as consenti. Plus je l'attire et plus la feinte cède. Ma face angoisse à quiconque la voit. Si la voix devenait la chose. Ma face aussi faible eut d'elle sa lecture. Avec la main, j'assurais la chose, me permettant au moins pour délivrance que je sois moins seul dans l'entreprise. Si le désir, image de la chose, que plus on lit, plus est du corps la mémoire, je tournais la face de je qui, toujours, fait écran où ceci repose. À quelle fin ma volonté propose de m'éloigner de ce qui ne suit plus la voix, et plus la chose s'ensuit de cette douceur, et plus je suis l'absence. M'eût-elle dit au moins la voix, j'eusse été satisfait de son intention. Mais émouvoir pour moins que rien n'est qu'une obstination pernicieuse de ma ruine. Car en cette entreprise, de moi, je me promettais mon mieux, mais je vis la feinte, soit que je fusse présent ou écarté, soit que, sans délai, je m'eusse dit qu'en ce désir, poursuivre se prévoit. Et moins je le vois, certes, plus je ne puis me passer de redire qu'on me peut pour vice reprocher qu'en poursuivant, je ne cesse d'y complaire. Tant fut la chose réciproque que plus je l'attire, plus rien ne la peut. De ma ruine, on t'imaginera poursuivi par cette hantise d'un qui se veut recouvrer en sa perte, qui, me perdant, au perdre persiste, et me demeure seulement les préliminaires.